Veistu leyndarmálið í bæninni Faðirvorsins sem Jesús kenndi okkur? Matteusarguðspjall kafli 6, vers 9. Faðir vor, þú sem ert á himnum. Hvers vegna kallaði Jesús Guð föður? Síðara Korintubrif kafli 6, vers 18. Og ég mun vera ykkur faðir og þið munu vera mér synir og dætur. Ástæðan fyrir því að við köllum Guð föður sú að við erum börn Guðs. Bæninni Faðirvorsins inniheldur enn óvæntara leyndarmál. Tilvist föður og barna hans gefur til kynna að til sé líka móðir. Það vegna þess að faðir og börn geta ekki verið án móður. Eins og Guð faðirinn og börn hans, þá hlýtur Guð móðirinn að vera til. Galatabréfið kafli 4, vers 26. En Jerúsalem, sem í hæðum, frjáls og hún móðir vor. Leyndarmálið sem fólgið í bæninni Faðirvorsins Guð móðirinn sem gefur okkur eilíft líf. Hvernig getum við orðið börn Guðs? Í jarðneskri fjölskyldu fá börn líf með því að erfa hold og blóð föður og móður. Í himnesku fjölskyldunni hljóta börn Guðs eilíft líf með því að erfa hold og blóð Guðs föður og móður. Hvernig getum við erft hold og blóð Guð faðirinn og Guð móðirinn? Jóhannesarguðspjall kafli 6, vers 54. Sá sem etur hold mitt og drekkur blóð mitt hefur eilíft líf. Hvernig getum við etið hold Jesú og drukkið blóð hans? Lúkasarguðspjall kafli 22, vers 15. Hjartanlega hef ég þráð að neyta þessarar páskamáltíðar. Og hann tók brauð. Þetta líkami minn sem fyrir yður gefinn. Þessi kaleikur hinn nýi sáttmáli í mínu blóði. Jesús sagði að páskabrauð væri hold hans og páskavín væri blóð hans. Við getum fengið hold og blóð Guð faðirinn og Guð móðirinn, öðlast eilíft líf og orðið börn hans með því að halda páska nýja sáttmálans. Vinsamlegast haldið páska nýja sáttmálans og meðtekið blessun eilífs lífs frá Guð faðirinn og Guð móðirinn.